Chhatro jibon ni simi no bo drugs rok no twi awareness campaign rok khai phaijak. Bo drugs ni yaphang simi busuk jora sio chini amchai ni no social worker borom Kumar Ranjit Kumar Debbarma sir no koinai. Tini ni o panda o bini nangkukmani kok rok no chwngno khai khwnana bagwi. Dopha Hamkrai Society ni President. Tei oro manjak phaikha chini Naruwai wngwi Teliamura PS ni SI borom gwnang Biswajit Debbarma. Tei bo oro chini joto okra chakra tei oro phai manjak phainai joto takhuk tei bukhuk. Jotono no ani khakchang hambai yapharwi kok thaisa thainwi sanai. Drugs abo hamya. Bono ang khwlai swkang kok sanairok sukrubui sai thangkha. Ang ani buchima twi bahai khai boni yakni chwng yogwi man. Bono bahai khai drug mukto chini elakao khai man. Bono twi kok thaisa thainwi sanai. Chwng nugo, chwng borok mwnwisu kaisa somaj hai tongo. 10-12 ta family twiwi sobchaite puila chini guardian jara buma bupha hin tongnairok borok chesta ma nanai jani jani bwsa bahai twi tong, bahai twi cha, abono o chamano mwthaknani bagwi puila chini poribarono chwng ma chaitok lainai. Buma, bupha, takhuk, bukhuk. Poribaro jokhon khlai manya hwnkhe, ang poribar saichung para khai tongya, ang 25-30 ta family twi para khai tongo. O para o ang ma janoknai. Ani bwsa hai hai wng tongkha, bono chwng bahai khai drug mukto khai man. Karon drug hwnkha khe bo chini somaj ni joto ni slai hamya. Je drug waisa addict wng thangkha hwnkhe HIV positive manjago. HIV positive manjak kha hwnkhe bo 10 bosor ni bisi thangya, kunu bithi bono banchirwi maya. Bo hai bujagwi chini luku o chwng pui ma tubunai. Luku khai manya hwnkhe koyekta luku miliwi, area miliwi kaisa club chini society hamkraini bagwi chwng club khalai jubok rokno twi o club o ma tubunai. Omo hai khe chwng chini drug chanai ni bwsa bwtwi rokno tubui o hall kuplung khaiwi jotokhon porjonto chwng counseling khaiya sa chwng abono mwthak maya khanai. Chwng o drug chanai ni buma bupha, guardian, para, parani chaudhary, o para chwng chaudhary o twlang thang thang khe o chaudhary o drug chanai rokno tubunani bagwi pal khai chini parani no ma salainai. Omo hai khe elaka elaka chwng jodi khlai lai khe hwnkha khe chwng borokno tubui counseling khlai manai ebong jara drug phalnai, jara phal painai bono romnani bagwi chwng luku wngwi mokol kaisa bono romnani kunu bepar ya chwng ma romlainai. Phiyaba chwng bwkhao kha khlaio. Bono romkha hwnkha khe ani family o borok phai akromon khai phainai, borok ani bagwi haya khlainai, omo hai khe kha tongo. Phiyaba guardian rok ophuruno sak mannai jokhon luku pal bwsa kha khe. Je khoroksa family bini bwsano thik khai maya, bini luku khlai mano. Je luku khlai maya, bini somaj tongo, bini society tongo, o society khlai mannai. Boni bagwi ang koboknai je phaidi chini jara buma bupha drug addicted wng tongkha chini bwsa, chini bwsano tubui counseling khairinani bagwi chini lukuo tlangnai, lukuo tlangwi somajo tubunai. Omo hai khe chwng khlaiya sak porjonto chini a chanai rokno, o chamani bwswk jora tei hamya, o kokno chwng borokno tabuk porjonto kusok maya wng tongo. Aphuru no chwng kusok mannai, jokhon bono o holo tongwi counseling khlai mannai. Boni sikla chalaino kwchwng kwthar khai tisanani bagwi hor sal borok uansuklai tongo. Phiyaba nini kamini sohojogita maya hwnkhe, nini family ni sohojogita maya hwnkhe borok bahai khe khainai. Boni bagwino phaidi, chwng borokno chuba laianw. Chini bwsa bwtwino tubui bujoknani, oro counseling khaiwi drug addicted wngkha hwnkhe abo bwswk jora twi chini somajni hamya, bono chwng salaianw. Omo hai khe se borokno twrwk twrwk orono hai khe katiri mannai, ebong jara phalnaino chwng elaka chukti jodi naichom kaijak khai chwng bono obossoi no manai. Boni bagwi ang sanani muchungo phaidi, chwng tinini simi chini jotto elakani takhuk tei bukhuk chwngni bwsa bwtwi drug chawi addicted wng tongkha, bono sari rinani bagwi chwng lukuno, chini hodano, chini dophano, chini society no je club dopha hamkraini bagwi khlai tongnai borokno chubana bagwi chwng bwskang abok phainaianw. Tini ang kha kamani miking khai jotono chwng chini elaka o khna laikha, phiyaba chini elakani borokrok tangwi respond ya, bo respond yani tamo karon abono bo chwng chukma nainai. Chwng oro politically ya, chwng oro rajniti no ta tubdi, rajniti tini tongo khna thango, obo abono nahar kha khe chwng chini somaj no tisai mangla. Chwng rajniti niropekho bagwi chini somaj ni hamkrai ni bagwi chwng obono ma nainai. Chini somaj ni sikla, chini somaj ni phan, o somaj jodi, a somaj ni sikla rok jodi neshagrosto wng tongkha hwnkhe, a somaj bai thanai. Boni bagwino chini somaj no teibo kwchwng, kwthar, kwrak khai talangnani bagwi phaidi chwng jotono bwskango abok laianw. Jara chini bagwi samung khainai chini club ni youth rokno, chini dopha hamkrai society no, chini o Duski amchaio kaham khaiwi chini somaj no tisai tlangnani bagwi chwng chubaya hwnkhe borok bahai khe samung khainai. Boni bagwino joto family ni guardian roknino chubachu nango. Joto kamini chaudhary rokni chubachu nango, jara rajniti khai tongnai joto social worker rokni chini chubachu nango, chini jara sebok khai tongnai jotonino chwng chubachu nango. Bini bwsasi homoksi somoksi hini hinkha hwnkhe chini society no chwng pai painai, ulo chwng kwmai thangnai, karon abo mohamari hai jokhon spread wng thangnai. O HIV positive tasing aswk swkang chini thanani naikha. HIV positive wng thang hwnkhe chini remedies ni kunu lama kwrwi, hamnani lama kunu kwrwi. Bo 10 bosor porjonto thangnai, boni pore automatically bo thwi thangnai. Hinkhe a thwi bini bwsao soloknai, bini bwsa kaijak hwnkhe bini